Sæðlabankinn kynnt í dag næsta skref í afnámi Gjaldirís hafta svo kallaða fjárfestningaleið. Sæðlabankastjóri er bjart sýtna á að hún beri góðan árangur en næsta ár ráði úrslutum um hvenar höftónum verði endanlega aflíkt. Fjárfestningaleiðinn var kynnt á Bladamannafund í dag en hún á að auðvelda losun Gjaldirís hafta om þess að stöðuleiki í gengis og peningamálum sé í hættu. Í stöttumáli gengur þessi leið út á að Sæðlabankinn kaupir aflandskrónur fyrir Og selur þessu aftur fyrir erlendangjaldirni. Skilir því þeirra sölu er að krónurnar nýtist til fjárfestingar innanlands næstu fimm árin. Selabankastjóri segir árangurinn fara eftir því hvernig gangi að fækka af landskrónum og auka fjárfestingar hér á landi. Þannig telur að áhugji sé nú meiri á að kaupa slíkar krónur. En áhugin á því, því að kaupa svo aftur kronunar dætt niður í ágúst að það var bara þetta fjárfestaðir í, í ríkingskjöldabröfum. Núna munum við vika mjög mikil hvað er þetta fjárfestaðir í. En þessi leiðræður miklu um hvena er hægtir að afnema höftin sem á að gerast í árslog 2013 sangkvæmt gildandi lögum. En þetta mun svolítið segja okkur til um það. Hversu auðvelt verður þetta felli? Verður þau kannski að fara inn fyrr? Eða munum við þurfa allan þ eða með mjög mjög áfylgður á framlengingu, e, það menn svolítið koma í ljósa á sérstaklega næsta ári, næsta ár verður svolítið svona e, úslita ári til að svara þeirri spurningum.